Amor is you, Amor is me. So let's spread a little love. Your pal is back with another video. So happy New Year, Amors. I know that I am wishing you very late, but all the previous video were shoot last year and this is the first video that I am shooting this year. So happy New Year. Today I'm going to talk about my winter skincare routine. So lately I've understood that कि हमारा skin का routine है, जो हमारा face wash है, हमारा जो moisturizer है, that we have to change according to the weather condition. So during winters what happens is that कि हमारा skin बहुत stretch करता है and even drier side पे जाता है. So to combat that seasonal effect, we have to maintain a winter skincare routine. So there might be a question in your mind that कि why it is important to maintain a winter skincare, summer skincare routine. Because during winter क्या होता है ना, तो हमारे surrounding like हमारे atmosphere पे जो moisture है, जो humidity है, वो नहीं रहता है. So क्या होता है ना, so what जो आपके skin पे moisture होता है, जो भी like जो oiliness होता है, वो क्या करता है, ये air जो है, it takes away. So to lock the moisture in our skin, तो हम लोग को एक skincare, एक proper winter skincare routine is important. That's enough info that I have given you. So let's dive into the skincare video. So one more thing that I want to add is that I know that you all have been waiting for my giveaway announcement. So please hold on for the few more videos. So I will be soon be announcing the giveaway winner. I've just come out from the shower and I have nothing on my face. So I have used this Cetaphil moisturizer. So during this winter time our skin gets flakes up and like it's being very dry. मेरा तो बहुत अजीब ही सा skin type है, but like according to this season वो बहुत ज़्यादा change हो जाता है. Like during अभी जो winters है तब अब तो मेरा face like it's being stretched and like it's very dry. So you can trust this face wash because our doctor has suggested it. So I will be showing you the texture. You can see. So it's neither very creamy or neither very like बहुत gel consistency है इसका. So the good part about this cleanser is that it also acts as a makeup remover. Like you don't need water to remove this. This face wash will not lather much because of its texture. You can see that you don't need water for cleansing your face. So you can take a tissue and you can wipe your face with it. You can see that it will take out all your dirt and impurities. So the best part of this cleanser is that it's for all skin types. So during this winter what happened is that the wind around us like takes away all the moisture from your lips and makes it chapped. So before moisturization it's important that we take away all the dead skins which are there on our lips. So for that I will be showing you a very easy peasy DIY scrub. So for that I have taken brown sugar. You can take jaggery. So you can also take crushed sugar or you can take brown sugar, whatever you want. So I have taken some jaggery and I will be adding some honey. Just few drops of like 3-4 drops of honey. Don't buy some like marketed product like Dabur वगैरह का जो भी है. I don't want to like name them, but try not to buy some marketed product. So वो सब original नहीं होता है. There's lots of like sugar particles into them. After that I will be kneading a lemon. So I will be squeezing 2-3 drops like बहुत ही कम थोड़ा lemon drops को I will squeeze it. A fine सा paste बनाना है. Okay, you have to make a fine paste. So in this I will be adding this Nivea moisturizing cream. This is a basic Nivea cream that you will get in the market very easily. So I am using this just to moisturize my lips. And also if you don't have that you can use this basic Vaseline. ये तो बहुत easily available है. Actually दो product ही बहुत easily available है. So I will be using a little scoop of this. So I will be taking a little scoop of this like this much. And then I will be mixing it in the mixture. So now what you have to do is that take some on your lips, just massage it. So now with the help of a tissue I will remove the product. So this is the process which I do every alternative day during the winters. बहुत ही ज़्यादा helpful होता है and trust me my lips are super soft. Like इसमें जो निविया है या फिर वैसलीन है वो आपके लिप्स को बहुत सॉफ्ट कर देता है. एंड ट्रस्ट मी आई डोंट अभी मैं लिप बाम भी अप्लाई नहीं करती हूँ ना, तो देयर इज अ मॉइस्चर इन माय लिप्स. So after
you're using the moisturizer, your next step should be applying a toner. So whatever the pores which have been open, so वो क्या करता है, वो minimize कर देता है या फिर उसको बंद कर देता है. For that I use this plum toner. This toner is very calming and like very soothing in my face. So this plum toner is enriched with all the antioxidant, and also it has some very good ingredients such as chamomile tea, and it has some white tea extracts and whatnot. So the best part about this toner is that it does not have any SLA, no paraben, no sulfates, and very clean product flow. So what happens is that कि आपके neck से ना आपका age का पता चल जाता है, like आपके झुर्रियाँ, like wrinkles ज़्यादा आपके neck पे आ जाता है. So make sure that you tighten up your neck. Just make sure that कि जो मेरा toner है वो मैं pat करूँ उसको. Trust me, the fragrance of this product is like very soothing, like बहुत ही ज़्यादा calming सा smell है इसका. So one more thing that you have to keep in the mind is that after every product you have like minimum of 5 minutes का gap. So you will let your product to absorb in your face now. So for that it will take time. So the fourth step which I use is to apply a serum. आपके माइंड में obviously एक क्वेश्चन आ ही रहा होगा like कि इतना सारा प्रोडक्ट को लेयर अप करना क्या जरूरी है. So the serum is important because the serum has small tiny molecules. Okay, तो वो क्या होता है, हमारे स्किन में बहुत अच्छी तरह से अब्सॉर्ब करता है और डीप इन हमारे जो लेयर्स है, स्किन के जो लेयर्स है उसके अंदर बहुत इजीली जाता है, जो कि हमारा मॉइस्चराइजर हो, जो हमारा दूसरे प्रोडक्ट्स है वो अच्छे से नहीं जाता है. सो वन थिंग आल्सो यू हैव टू कीप इन माइंड इज दैट सेरम आपको आपके स्किन के अकॉर्डिंग चूज करना पड़ेगा. सो जैसे कि मेरा थोड़ा सा अभी प्रॉब्लमेटिक स्किन जा रहा है, जैसे कि आई एम, यू कैन सी दैट आई हैव बीन लिटिल एक्ने ओवर हियर, तो फॉर दैट आई एम यूजिंग दिस सेरम अकॉर्डिंग टू इट. सो आपको भी आपके मतलब लाइक स्किन टाइप के जैसा ही आपको सेरम यूज करना पड़ेगा. लाइक इफ यू हैविंग एक्ने तो यू हैव टू अप्लाई समथिंग व्हिच इज रिलेटेड टू एक्ने. और इफ यू हैव समथिंग लाइक ड्राई पैचेस हो गया होगा या फिर इट्स लाइक डल एंड डिहाइड्रेटेड, तो आपको उस टाइप के देयर डिफरेंट टाइप ऑफ सीरम्स फॉर दैट. सो जिनका एक्ने हो जाता है थोड़ा मोड़ा, सो फॉर देम दिस सीरम विल वर्क आउट. So I am using this plum green tea serum. This serum is enriched with green tea as well as like इसमें glycolic acid है which is very good for your acne. तो आप इसको अच्छे से शेक कर लो लेना. I will take 2 pumps. See this much. Not ज़्यादा लेने का जरूरत नहीं है. And then I will be applying in my face. Make sure you apply it on your neck as well. So I am using this Plum E-Luminance Deep Moisturizing Cream. They have written that this is for very dry skin, but trust me, this moisturizer is not very like chip and it will not like be आपके face में ना वो greasiness feel ही नहीं होगा. So I will be taking it this much and I will be applying it on my face as well as neck maybe. This I will massage it onto my face. So one thing I don't like about this cream is its smell. Like उसका जो smell, I don't like it. I don't know कि ये कैसा smell करता है, but it's थोड़ा सा weird सा smell करता है. So I don't like the smell. बाकी सारे प्लम के प्रोडक्ट्स के इसके जो फ्रेग्रेंस है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है, लाइक बहुत माइल्ड होता है, बहुत सूदिंग सा होता है, बट ट्रस्ट मी इसका जो स्मेल आई डोंट लाइक इट. सो वन थिंग यू हैव टू नोटिस इज दैट कि हमारे फेस में टुवर्ड्स माउथ के लाइक यहाँ के माउथ के अराउंड में हमारा फेस बहुत सारा फ्लेकी हो जाता है और वाइट पैचेस आ जाता है यहाँ पर, इवन हमारे चीक्स में भी आ जाता है. फॉर दैट हमको वहाँ पर ज्यादा एक्स्ट्रा मॉइस्चराइजेशन वी हैव टू डू इट. So one thing which I tend to do is during this pandemic time is that to apply a eye cream. Like हम लोग अभी systems में ज़्यादा बैठे हुए हैं तो हमारे under eye area बहुत ज़्यादा dry out हो जाता है. So for that I use my Kaya's under eye cream. So मेरा क्या है ना, मुझे dark circles नहीं है but above the मेरा eyelid वो थोड़ा ज़्यादा dark है. So to combat that तो उसी के लिए I tend to use this eye cream and specially हम systems में ज़्यादा भी बैठ. And this cream will last you, trust me, around 3-4 months तो आराम से चला है. 3.5 months तो चला ही जाएगा this tube and this cost rupees 450 and but आपको if offer में मिलता है you can get it around 400 rupees or 390 rupees, तो which is of a good deal. So you can apply it around your eyes, concentrating upon your upper lid or lower lid जहाँ पर आपका ज़्यादा darkness है. I tend to apply more on the upper lid. And make sure that you dab your cream and just massage it a little.
So I also keep this eye cream in the fridge. Make sure कि आप जो eye cream है इसको फ्रिज में रखो. And the last and the most important step into this routine is that to apply a sunscreen. आप indoors में हो, आप बाहर हो या कहीं भी हो, सनस्क्रीन इज वेरी इंपॉर्टेंट. बहुत जिनका कंप्लेन होता है कि हम घर बैठे ही हमको लाइक हमारा फेस डल हो जा रहा है, हम ऑफिस जाते थे उतना नहीं डल होता था. इट इज जस्ट बिकॉज दैट कि यू डू नॉट अप्लाई अ गुड सनस्क्रीन. इफ यू आर अप्लाइंग SPF 30 यू हैव टू अप्लाई इट लाइक मोर ऑफन. लाइक आपको लाइक 3.5 आवर या 4 आवर के बाद आपको रीअप्लाई करना पड़ेगा. बट इफ यू आर अप्लाइंग SPF 51 तो आपको थोड़ा सा टाइम गैप मिल जाता है टू रीअप्लाई इट. लाइक आप 6 आवर्स तक तो वो चली जाता है. So for my sunscreen, I have 2 options I can give you. One is from my Dermat, which my Dermat has suggested. This is the Sunstock. So this is a Sunstock 30 from the brand Ajanta Pharmaceuticals, and it has a SPF 30 and with a broad spectrum of UVA and UVB, and it has a oil-free texture. So you take this much amount. You don't need much product. So what you do is that. So this is Neutrogena Ultra Touch Sunblock SPF 50+. So this is also a very good sunscreen you can try. Like मैं कभी इसको कभी उसको depending upon like my mood मैं कोई भी use कर लेती हूँ. So I have 2-3 more sunscreen. तो one more thing is that कि ये जो sunscreen है, these are all cream based sunscreen, but मतलब इसमें ऑयल फ्री है. दे आर फ्यू सनस्क्रीन जो कि जेल बेस में है, जो कि आपकी स्किन में बिल्कुल भी ये फिर भी आपके फेस में पता चलता है. बट जो ऑयल फ्री जो टेक्सचर होता है जो जेल बेस में होते हैं वो आपके फेस में पूरा मैटिफाइंग लुक देते हैं. बट दिस विल नॉट गिव यू दैट मैटिफाइंग लुक, बट इट विल गिव यू दैट ऑयल फ्री लुक. बट इसमें पता चलता है दैट देयर इज समथिंग ऑन योर फेस. लाइक आपको फील होता है कि आपके फेस में कुछ है. बट जो मैटिफाइंग होता है वो आपके फेस में आप जब टच करते हो वो पूरा आपके फेस में अब्सॉर्ब कर जाता है. सो वन मोर थिंग व्हिच आई हैव फॉरगॉटन टू अप्लाई इज दैट अ लिप बाम. आप कुछ भी लिप बाम यूज कर सकते हो. आप वैसलिन यूज कर सकते हो. सो आई विल बी यूजिंग दिस बेबी लिप बाम. आई लव टिंटेड लिप बाम बहुत ज्यादा. सो घर में भी मैं टिंटेड लिप बाम ही लगाती हूँ. सो Amos, this is my very simple skincare routine. There is no fuss. There is no very like fancy products. They are the genuine products. So Amos, this is how my face look after the skincare. So I hope it looks little better from the previous one. So I will link all the products down below. So if you are interested, you can go and purchase one of them. And if you like my video, don't forget to give a thumbs up and do share and subscribe to my channel. Until then, take care. Miss you.